gwrs. Wel, fel ydych chi'n gwybod, da ni'n cydweithio efo'r adrannau Cymraeg, Prifysgolion Cymru, ar gyfer trefnu a cynnal y sesiynau yma. A heddiw dwi'n falch iawn o gael cyfrawu Dr Bleddyn Owen Huws, yw'r ddarlithydd yn adran y Gymraeg yn Prifysgol Aberystwyth ata ni i gynnal sesiwn ar nofel, dwi'n siŵr y nofel mae mwyafrif o'na chi sy'n gwrando heddiw yn mynd i fod yn cael yn sefyll i'r arholiad llafar arni hi yn ystod mis Ebrill, sef, wel y gwelwch chi ar y sgrin, Martha Jac a Sianco, nofel gan Caryl Lewis. Digwydd bod Bleddyn ydi awdur y gyfrol neu'r nodiadau adolygu help llaw ar y nofel yma. Felly, da chi'n sicr mewn dwylo diogel iawn i gael cyflwyniad ac arweiniad a cymorth adolygu ar brif themau'r nofel yn sicr. Felly, diolch yn fawr Bleddyn a na i drosglwyddo ata chi. Diolch yn fawr iawn, Ffion, a chroeso cynnas i bawb o'noch chi'r sesiwn yma. Pnawn da i chi gyd. Mae gen i sleidiau, felly dwi'n mynd i rannu fy sgrin. Wel iawn ta. Be dwi eisiau gwneud ydy cyflwyno sylwadau fydd gobeithio o ddefnydd i chi wrth baratoi at yr arholiad llafar. A mi fydd gen i ddau brif bwnc i'w trafod, sef themâu a chymeriadau. A trwy ganolbwyntio ar yr elfennau sylfaenol hyn, yma modd cael gafal, dwi'n meddwl, gafal go lew ar y nofel yn ei chyfanrwydd. Achos wedi'r cyfan yn yr arholiad ei hun, fe gynnoch chi ddim amser i drafod popeth fyddwch chi eisiau drafod. Ond wrth baratoi'n ofalus a chanolbwyntio ar ryw ddyrnad o brif themâu a'r prif gymeriadau, dwi'n credu gallwn ni fod yn dawel yn meddwl yn bod ni'n mynd i gyffwrdd ar pethau pwysica. Ac yn sicr, does na ddim prindar pethau i'w trafod, na ffrindar pethau i'w deud am y nofel yma. Wel, dwi'n meddwl bod hi'n syniad da bob amser wrth drin nofel geisio crynhoi mewn ychydig eiriau be di'r plot. Hynny ydi crynhoi cnewyllyn y stori. Wel, be am i mi gynnig rhyw gronodeb fel hwn i chi? Dwi'n mynd disgwyl bydd pawb yn cytuno ar cronodeb, ond dyma gynnig ar grynhoi mewn 2 frawddeg a chyfanswm o 35 o eiriau, a dwi'n siŵr y galla pawb ono ni lunio'i cronodeb personol ei hunan o gnewyllyn y stori neu gnewyllyn y plot. Felly nofel sydd yn synadrodd hanes teulu o ffermwyr, 2 frawd a chwaer, sy'n byw bywyd caeth ac ynysig. Wrth iddyn nhw heneiddio, sylweddolant fod digwyddiadau'r gorffennol yn ei rhwystro rhag gadael y fferm, a chwythau heb etifedd. Wrth gwrs, bod yna lawer iawn mwy i'w ddeud am y nofel, ond dwi'n credu bod yr ychydig eiriau yna yn crynhoi'n weddol daclus be ydy'r plot. Wan, mae'r nofel yn canolbwyntio ar helyntion y teulu o fewn cwmpas 1 blwyddyn. Sylwch nad ydy'r misoedd ddim yn cael eu henwi yn y nofel o gwbl. Digwyddiadau tymhorol arferol y mywyd y ffarm, o un Calan Gaea hyd at y Calan Gaea nesaf. Dyna sy'n cynnal ffram amseryddol y nofel. A hon, fel mae'n digwydd bod, ydy'r flwyddyn ola yn hanes teulu'r graig ddu. A chroniclo digwyddiadau'r flwyddyn ola hon y mae'r nofel yn ei wneud. Ond wrth groniclo'r digwyddiadau, fe ddawn ni yn raddol bach i ddeall mwy am amgylchiadau'r 3 ohonyn nhw, Martha, Jac a Sianco, a deall sut a pham y cyrhaeddon nhw'r fan yma lle nad ydyn nhw fel petai nhw'n gallu gollwng gafal ar eu cartra. Felly mae'r hyn a ddigwyddodd yn y gorffennol yn dal i bwyso'n drwm iawn ar sefyllfa bresennol Jac a Martha yn enwedig. Wan, dwi'n meddwl mae un o'r themâu amlyca yma ydy dylanwad mami.
Achos da ni'n cael gwybod yn go fuan, mae oherwydd dylanwad I mam yn benna, yr oedd o tri yn dal I fyw efo'i gilydd yn y graig ddu. Ac bod I rhieni nhw wedi marw, da ni'n clywed enghraifft fod y tad, dat, wedi marw 20 mlynedd o flaen y fam. Mae'r hyn a wnaeth mami a'r hyn na wnaeth mami yn dal I ddylanwadu ar fywyd I phlant hi. Rwan mae dylanwad mami'n taflu gysgod drostyn nhw, hyd yn oed anhwtha wedi heneiddio. Achos mae Jac wedi cyrraedd oedran pensiwn, mae Martha'n dyn wrth I sotla fo, ac mae Sianco dros 100 oed. A chan fod mami'n cael ei henwi dros 40 o weithiau yn y nofel, mi allwch chi ddeud bod I phresenoldeb hi yn dal yno o hyd. Mater arall I chi drafod ydy, a allwn ni ystyried bod mami yn un o gymeriadau'r nofel yma, gweithio bod hi'n absennol. Ond I phenderfyniadau a nath hi, phenderfyniadau hi, sydd wedi arwain at y tensiwn amlwg sydd rhwng Jac a Martha. Yn gyntaf, I phenderfyniad hi I beidio llunio ewyllus gall a fydda'n trosglwyddo'r ffarm I Jac fel y plentyn hynna. Ac mae yna sôn am hynny ar ben tudalen 25. Se hi wedi gwneud y peth iawn, medda Jac, fysa nhw ddim yn y twll yr oedden nhw ynddo fo. A mae geiriau Jac ychydig yn fwy lliwgar, fel y gwelwch chi. A hefyd yn y sgwrs a gaeth Martha a Jac yn yr ardd, lle mae yna gyfeiriad at ewyllus nad oedd hi'n bodoli mewn gwirionadd. Mi gofiwch chi yn yr olygfan yn yr ardd, mae'r ysbwriel yn cael ei losgi, a mae Jac yna, mae be sy'n cael ei losgi. Oes na losgi copi o'r ewyllus. A oedd yr ewyllus yn bod o gwbl. Dyna un peth. Yr ail beth, wrth gwrs, a wnaeth mami oedd ymyrryd a bywyd Jac drwy benderfynu na fydda Gwen yn wraig Addas ar ei gyfer o. Felly mae'n amlwg fod gan mami ragfarn yn erbyn Gwen. Ond mae dirgelwch hefyd yn thema amlwg, achos mae yna fwy nag un dirgelwch yma. Enghraifft, yn y benod gyntaf, be yn union ddigwyddodd, a be barodd i'r fuwch golli ei thethu. Pam yr oedd y gigfran yn curo'r ffenestri'r tŷ ymherfeddion y nos? Be oedd hanes y llo newydd anedig a aeth ar goll? A be yn union ddigwyddodd rhwng Wil Tyddyn Gwyn a Martha pan oedd hi'n 15 oed? A gafodd hi I threisio ganddo fo? Achos yn y pen dwytha un, mae'r berthynas rhyngddyn nhw'n eitha oer, mae yna belltar o hyd rhwng Martha a Wil Tyddyn Gwyn. Felly, mae hyn yn creu chwilfrydedd yno ni, da ni eisiau gwybod mwy. Mae yna ddirgelwch yna. Ac wrth gwrs, mae gan Martha does I chyfrinach fawr I hun. Cyfrinach nad oedd hi'n gyfrinach mewn gwirionadd, am bod Jac a Sianco yn gwybod yn iawn be ddigwyddodd yng Nghae Marged flynyddoedd maith yn ôl. Felly mae cysgodion y gorffennol yn pwyso'n drwm iawn ar fywyd presennol y tri ohonyn nhw. Rwan yn y benod gyntaf honno, da chi'n cael y dirgelwch ynghylch y fuwch. Maen nhw'n mynd, y tri ohonyn nhw'n mynd liw nos I geisio gweld pwy sydd yn ymyrryd ar fuwch. Wel, dwi'n credu bod y fuwch yma sy'n signo I thethu hun yn symbol go gry o dynged y teulu hunan ddinistriol hwn sy'n troi mewn arno fo ei hun erbyn y diwedd. Achos mae Sianco yn gwenwyno Jac, ac yna yn ei wenwyno ei hun, cyn bod Martha wedyn yn llyncu'r gwenwyn, neu o leia dyna'r awgrym cry ar ddiwedd y nofel. Ac mae'r gwenwyn yn lladd 7 gwaith. Ac wrth restru'r gelanedd, sef y cyrff meirw, mae Martha yn gwybod pwy fydda'r 7fed gelanedd. Wan, os craffwch chi ar baragraff ola y nofel, lle mae Martha wedi cael ei gadael yn unig ar ei phen ei hun, mi welwch chi fod presenoldeb mami
yno yn gry iawn. Modrwy brodas mami sydd ar fys Martha, a geiriau mami sy'n dod i'w phen hi wrth iddi hi benlinio ar y gwely, fel croten fach. Felly mae fel petai Martha yn mynd yn ôl i'w phlentyndod. A dyma ni erbyn hyn yn cyrraedd yr uchafbwynt. Mae fel petai'r cylch yn gyflawn, y niwl yn codi, a phetha'n dod yn fwy clir gan fod y cynllun bellach yn gyflawn. A Martha wedi cwblhau dyletswydda yn y graig ddu, a'r hyn a gafodd ei dynghedu ar y plant gan mami wedi ei gyflawni. Achos mae'n amlwg nad oedd hi ddim isio i'r un ohonyn nhw adael y graig ddu. Ond mae'r holl sôn bygythiol sydd am ladd 7 gwaith yng nghwrs y nofel yma bellach yn cael ei wireddu, wrth i Martha sylweddoli pwy fydda'r seithfed gelanedd. Ac wrth gwrs, rhybydd mami oedd hwnna, de. Mae hwnna'n lladd, mae'r gwenwyn yn lladd 7 gwaith. Rwan, ar un adag yng nghwrs y nofel, da ni yn dyfalu tybed a fydd Martha yn gwenwyno Judy. Mae'n awgrym cry i'r perwyl yna, dwi'n credu, yn fuan ar ôl i'r botel strychnine gael ei darganfod yn y storws. Mi gofiwch chi yn fuan wedyn yn y benod nesaf, mae Judy yn mynd yn sal. Ac yn naturiol, da ni'n dychmygu tybad a di Martha wedi neu yn mynd i niweidio Judy mwyn cael gwarad ohoni. A mae yna sawl awgrym cynnil fel yna sy'n gwneud i ni ama bod yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Ac mae hynny, dwi'n credu, yn ychwanegu at y disgwyl garwch yma. Y teimlad yn bod ni'n disgwyl i rhywbeth mawr ddigwydd. Ond thema amlwg arall ydy caethiwed. Caethiwed, bywyd calad ar fferm hlaeth. Achos da chi'n gaeth i orfod godro ddwywaith y dydd, 7 diwrnod o'r wythnos os ydych chi'n byw ar fferm laeth. Does dim modd i chi osgoi'r cyfrifoldeb yna. Mae rhaid i chi odro'r gwartheg. Neu fel arall, maen nhw'n mynd i ddiodda, a maen nhw'n mynd i fynd yn sal, a maen nhw'n mynd i farw. Felly mae hwnna'n waith sydd yn eich clymu chi. Mae ganddoch chi anifeiliaid i edrych ar ei hola nhw. Mae hwnna'n un caethiwed. Ond mae gennych chi gaethiwed neu gwlwm arall, os mynwch chi cwlwm cartra. Math o gwlwm caethiwed sydd yn y fan honno hefyd, dwi'n meddwl, am bod Martha, Jac a Sianco yn gaeth i'r hyn a ddigwyddodd yn y gorffennol. Rwan, Jac sy'n deud hyn am mami ar dudalen 48. Nath yr hen bitch yn bennin i gyd. Clymodd hi'n pennen i gyd yn sownd wrth y lle yma Martha. Oedd hi'n gwybod yn iawn be oedd hi'n wneud. Mae ymlyniad Martha wrth ei chartra yn wahanol i ymlyniad Jac. Mae ganddi hi reswm arall dros beidio a gadael y cartra yma. Mae ganddi reswm arall dros aros. Oherwydd, mae darn o'i chnawd hi ym mhrif y ddaear yng nghysgod y goeden dderwen yng Nghau Marged. Y baban marw anedig hwnnw a ddyla fod yn etifedd y graig ddu, ond chafodd o ddim byw. Ac ym mhenod 32 y daw'r datgeliad hwnnw, a dyma ni'n deall erbyn hyn beth oedd maint ymlyniad Martha wrth y graig ddu, a pham yr oedd hi mor amharod i adael y lle. A dyma chi ran o'i sgwrs hi a Sianco ar dudalen 174. Da Gwynfor ddylen ni fod wedi cael babi, ti'n gweld, ond allen ni byth adael graig ddu a'i adael fan hyn, allen ni. Chi'n cofio am y ddiwch yn signoeth ethi hun? Wel, symbol o hunan ddinistr y teulu. Treulu sy'n troi mewn arno'i hun, yn anorfod yn y diwedd, oherwydd nad oes na neb wedi llwyddo i adael y graig ddu. A'r rheswm pennam hynny, ar wahân i'r dynged
a osododd mami arnyn nhw, ydy bod hi'n rhy hwyr. Roedd amser yn drech na nhw. A dyna pam dwi'n credu gallach chi ddeud fod amser yn is-thema yn y nofel hefyd. Ar y diwrnod pan nath y tri ohonyn nhw am bicnic i'r banc ucha, maen nhw'n hel atgofion. Ac mae Jac yn gofyn y cwestiwn yma. Ble rath y cwbl? Cwestiwn rhethregol ydy o, mae o'n gofyn hwnna i'r awyr ar dudalen 146. Ble rath y cwbl? Ac fel mae'n digwydd, mae Gwen yn cyfeirio at y blynyddoedd sydd wedi diflannu hefyd. Dudalen 158. Sa'n gwybod ble mae'r amser wedi mynd, medda hi wrth Martha, wrth feddwl sut yr oedd ei mab hi wedi tyfu'n ddigon hen i brodi. A geiriau Jac sy'n crynhoi'r gwirionadd mwyaf i gyd yn y sgwrs rhyngddo a Martha yn yr ardd ym mhenod 11. Sdim byd i gael yma, Martha. Mae pethau wedi benni. I ni gyd wedi benni. Ond roedd Jac yn gwybod y mer i esgyrn i bod hi'n rhy hwyr iddyn nhw newid dim, bod hi'n rhy hwyr iddyn nhw adael y graig ddu. Yn cymeriadau, dewch ni ddod at y cymeriadau. Ma adrodd hanes Martha Jac a Sianco, mae'r nofel ma'n ni'n wneud, Martha ydy'r prif gymeriad mewn gwirionadd. A mae arni hi y canolbwyntir yn benna. Mi allach chi ddeud mai o'i safbwynt hi y mae'r stori'n cael ei hadrodd. Hen lanc ydy Jac a hen ferch yw Martha. Felly mae'r ddau ohonyn nhw'n ddi-briod, ond mae ganddyn nhw gariadon. Judy sy'n canlyn Jac a Gwynfor sy'n canlyn Martha. Wan, pe bawn ni'n arholwr y prawf llafar, mi fyddwn ni'n gofyn y cwestiynau hyn am ddau o'r prif gymeriadau. Cwestiwn cyntaf, a ydych chi'n gallu cydymdeimlo â sefyllfa Jac? A'r ail un, ydych chi'n gweld bai ar Martha am beidio derbyn cynnig Gwynfor i symud ato fo i ddyw? Wel, wrth atab y cwestiwn am Jac, dwi'n meddwl byddai'n rhaid i rywun gydnabod i ddechrau i fod o'n gymeriad garw, anghwrtais, mae o'n rhegi fel trwpar, mae o'n ddyr iawn i amynadd, mae o'n gwylltio'n hawdd. Deud y gwir, hen fwli cas brwnt i dafod ydi o, sy'n greulon iawn wrth Sianco. Ond, falle mae'r amgylchiadau a'i gwnaeth o yn ddyn cas. Does dim dwywaith na chafodd o gan mami, a mi honno roi terfyn ar ei berthynas o a Gwen. Doedd gan hi ddim hawl i wneud hynny a deud y gwir, ond doedd gan Jac ddim digon o blwc i wrthsefyll dylanwad mami a dilyn i drywydd ei hun. A mae Jac yn dal i edliw hefyd fod mami wedi gwneud cam a fo drwy beidio gadael y ffarm iddo fo yn yr ewyllys. Yr argraff da ni'n gael ydy fod Jac yn dyfaru iddo fo wrando ar mami a gadael iddi hi wneud dewisiadau drosto fo. Felly'n hynny o beth, dwi'n credu bod rhaid i ni gydymdeimlo â sefyllfa Jac. Mae o'n gymeriad rhwystredig, a weithiodd yn galad ar hyd i oes, ond sy'n sylweddoli wrth heneiddio i fod o wedi cael ei gaethiwo gan ei amgylchiadau a chan penderfyniadau a wnaed gan mami. Ond i fod yn gradur blin a diamynadd sy'n aml iawn yn brifo teimladau Martha, y mae yna eiliadau digon tyner yn y nofel sy'n dangos agwedd arall ar ei gymeriad o. Enghraifft, o'r olygfa pan mae'r tri ohonyn nhw'n cael picnic, neu'r benod honno lle mae o'n hyfforddi'r cyd-efaid rhai. Ac mae'n anodd peidio chydymdeimlo a'i naifrwydd o yn canlyn Judy heb weld trwyddi hi. Do, mi gafodd ei dwyllo ganddi hi, ond doedd na ddim dyfodol i berthynas Jac a Judy mewn gwirionadd,
am eu bod nhw'n gymeriadau mor wahanol, a'i cefndiroedd nhw mor wahanol. Da chi'n cael yr argraff o Jac yn y bôn yn ddigon didwyll pan mae o'n annog Martha i dderbyn cynnig Gwynfor am ei fod am weld Martha yn hapus. Roedd o yn credu y dylai hi fod wedi derbyn cynnig Gwynfor a chael rhyddid i fyw i bywyd ei hun a'r aelwyd troi triw. Bod Martha'n teimlo bod Jac isio i hel hi ono, a mae Martha ei hun yn teimlo hynny, mwyn i Judy falle ddod i fyw yn y graig ddu. Ond yn y bôn, dwi'n credu bod Jac yn awyddus i Martha gael i'r rhyddid a chael ei hapusrwydd. Ond wrth gwrs, mae'r blynyddoedd wedi dal i fyny ar 3 ohonyn nhw. Felly mae bellach yn rhy hwyr iddyn nhw newid dim. Beth am y cwestiwn ta am Martha? A allwn ni weld bai arni hi am beidio derbyn cynnig Gwynfor? Wel, dwi'n meddwl bod Gwynfor druan yn 1,000, achos roedd y cradur yn haeddu medal am iddo fo fod yn canlyn Martha am gyfnod o 20 mlynedd. Dychmygwch y peth, maen nhw wedi bod yn canlyn am 20 mlynedd, fe arhosodd Gwynfor yn ffyddlon iddi hi ar hyd yr adag. Ond mi gyrhaeddodd ben i denyn yn y diwedd am ei fod o wedi blino disgwyl ymateb cadarnhaol ganddi hi. A phwy fysa yn gallu i feio fo. Ac yna, ydych chi'n cofio'r piano sy'n cyrraedd y graig ddu wedi i Gwynfor sylweddoli na fydda Martha byth yn symud ato fo i droi triw. Anreg gan Gwynfor oedd y piano, ac mae'n symbol o'r anian greadigol oedd yn Martha, a'i hawydd am gael bodloni i dyheada a bod yn rhydd i ddewis ei thrywydd a'i diddordebau hi ei hun. Ond mae'r piano yn cael ei ddidetha yn y graig ddu, am fod tamprwydd yr hen dŷ wedi treiddio i'w gefn trwy'r muria. Felly roedd y piano yn obaith felly, ac yn addewid am fywyd ar aelwyd arall. Ond bydd arwr addewid ar gobaith. Doedd na ddim symud ar Martha. Mi dderbyniodd hi thynnged yn y pen draw, a derbyn mae yno roedd i fod yn edrych ar ôl Sianco a helpu Jac ar y ffarm. Ac ar ôl iddo fo ddeall hynny, mi wyddon ni fod Gwynfor wedi prodi dynas fengach na fo, a'i bod nhw wedi cael plentyn, a phan mae'r Gwynfor a Martha'n cyfarfod yn y caffi wedi Jac fynd yn sâl, mae hi'n sylweddoli nad oedd hi'n caru Gwynfor mewn gwirionadd. Rwan am gyfnod, mae presenoldeb Judy yn newid y ddeinameg ar yr aelwyd am ei bod hi, Saesnes yma o Leeds, yn bygwth disgodli lle Martha fel yr unig fenyw yn y graig ddu. Gan gofio, wrth gwrs, bod Martha wedi llenwi'r bwlch a gafodd ei adael ar ôl mami. Rwan mae Judy'n cael ei gweld fel gelyn gan Martha, ac mae hi'n amheus iawn o'i chymhellio ni, am ei bod hi'n meddwl, bod hi'n cymryd mantais ar Jac, a'i bod hi ar ôl ei arian o. A phan mae llyfrau cyfrifon banc yn diflannu, mae Jac ei hun yn dechrau mynd yn amheus ohoni hi hefyd. Ac erbyn y diwedd, mae ofna gweitha Martha am Judy yn dod yn wir. Mae'r argraff da chi'n cael ydy fod Martha yn ei helfen ar ôl i Jac gael y stroc, am mae hi bellach sydd yn ngofal y penderfyniadau mawr. Hi sy'n penderfynu gwerthu'r stoc, hi sy'n gofalu am bawb, gan etifeddu safle'r fam. Hi bellach ydy brenhines yr aelwyd. Ond sylwch fel mae pethau'n llithro o'i gafal hi ar yr union adag y mae'r holl gyfrifoldebau yma yn syrthio ar ei hysgwyddau hi. A mae'r dyfyniad yma'n un da am sefyllfa Martha pan mae Jac yn mynd yn sâl. Teimlai fel pe bai popeth yn glanio'n ei chôl ac yn llithro'i gafael ar yr un pryd.
A dyna chi baradocs. Popeth yn glanion ei chôl ac yn llithro'i gafael ar yr un pryd. Roedd hi bellach yn rhy hwyr i Martha allu rheoli pethau a mowldio i bywyd ei hun, am fod yr amgylchiadau yn rhwystro hynny. Roedd pethau wedi mynd i'r pen. Felly mae yna gyfle i ni ystyried sefyllfa gyferbyniol Jac a Martha, y ddau brif gymeriad os mynnwch chi. Wan roedd gan Jac fwy o reswm dros gasau mami, am iddi hi i rwystro fo rhag parhau'r berthynas â Gwen, ac am na wnaeth hi betha'n rhwydd iddo fo allu etifeddu'r ffarm. Ac yn tynnu at ddiwedd ei oes, roedd o'n gweld fod yna sawl cyfle wedi ei golli. Roedd mami wedi rheoli fywyd o'i bob pwrpas, ac roedd arno fo awydd cael rhyddid. Yn wahanol i Jac, roedd gan Martha fwy o ryddid i siapio'i dyfodol ei hun. Mi fysa wedi bod yn hawdd iddi hi ers 20 o leia gael ei bywyd annibynnol fel gwraig briod ar aelwyd Gwynfor a chael magu ei theulu hun. Petai wedi dewis gwneud hynny. Ond allach hi ddim gadael y graig ddu, am bod y cwlwm yna rhyngddi hi a'r gorffennol yn rhy dyn. Doedd hi ddim yn fodlon datod y cwlwm hwnnw. A dyna pam da chi'n gallu gweld bod y piano yma yn symbol o ryddid a gollwyd. Symbol o ryddid a gollwyd, neu, a bod yn gywirach, yn achos Martha falla, cyfle a wrthodwyd. A dyna chi symbol arall, sef y cnwd barlus yng Nghae Marged, sy'n pydru ar ei draed am na chafodd o i gynaeafu. Wel, symbol effeithiol eto o gyfle wedi golli, neu efalla o gyfle wedi cael ei aberthu. A'r eironi mawr, yng Nghae Marged a'r cnwd yma, y cnwd barlus, dyd y gwir, ydy fod echel oesol bywyd ei hun yno, yng Nghae Marged. Achos mae gennych chi amser hau'r had, ac mae gennych chi amser cynaeafu. Mae bywyd a marwolaeth yno. Mae'r baban marwenedig yn cynrychioli'r genhedlaeth nesaf. Y genhedlaeth na fydda'n cael cyfle i ddod i'w heiddfedrwydd. Yr oedd y baban hwnnw o'r un cnawd a Martha, yn rhannu'r un genynau a Martha a Jac a Sianco, yn rhannu'r un etifeddiaeth, ond chafodd o ddim byw. Felly roedd etifeddiaeth y teulu yn dod i ben gyda marwolaeth y ddau frawd a'r chwaer. Ac gweitha'r gwrthdaro aml sy'n digwydd rhwng Jac, y brawd hynna, a Martha, roedd y ddau ohonyn nhw, dwi'n meddwl, yn deall ei gilydd yn well nag yr oedden nhw hyd yn oed yn ei gredu. Achos pan nath Jac yn sâl, mi gafodd Martha gyfle i ddangos maint ei gofal o amdano fo felly. Hynny di roedd Martha, dwi'n meddwl, yn caru Jac fel brawd. Mi gofiwch chi i Martha ddewis gwarchod Jac rhag gwybod y gwir am Judy. Ond pe bai Martha am ddial arno fo, pe bai hi eisiau ei frifo fo, mi allan hawdd fod wedi egliw iddo fo fffolineb i berthynas â Judy. Mi allan fo fod wedi deud be ddigwyddodd wedyn ar ôl iddo fo fynd i'r sbyty, na ddoth Judy ddim ar ei gyfil o. Ond nath hi ddim. Felly roedd gwaed yn dewach na dŵr wedi'r cyfan. Roedd gan y ddau ohonyn nhw ormod yn gyffredin, achos yr un dynged oedd ganddyn nhw yn y bôn. Roedden nhw'n rhannu'r un etifeddiaeth a'r un dynged. A mae yna un eironi creulon yn y nofel yma, yn y marn i, sef hanes Gwen, flynyddoedd lawer ar ôl i'w pherthynas hi a Jac ddod i ben. Wan mi brododd hi a chael plentyn,
mab sydd â diddordeb mewn ffarmio. A dyna wahanol fydda pethau wedi gallu bod petai Jac wedi cael rhyddid i ddatblygu i berthynas hefo Gwen. Ond chafodd o ddim. Felly, yr hyn mae'r nofel yn ei ddangos yn y bôn ydy nad oes ganddo ni ddim gwir reolaeth ar amgylchiadau bywyd. Mae amgylchiadau bywyd sy'n yn rheoli ni yn y pen draw. Wel, dyna sylwadau am themâu, rhai o'r prif themâu, neu'r themâu amlyca o leia ar cymeriadau. Wanta, mi fydd cyfle i chi hefyd yn yr arholiad llafar gyfeirio at weithiau eraill gan Caryl Lewis. Falle bydd yr arholwr yn gofyn i chi ydy'r nofel yma yn eich atgoffa chi o waith neu o weithiau eraill gan yr awdures. Wel, nofel amlwg ydy y bwthyn wrth gwrs, ac mae yna un stori hefyd y gallach chi fod yn cyfeirio ati yn y gyfrol o straeon byrion gan Caryl Lewis, sef Plu. Mi gyfeirio at y stori honno yn y man. Wel, y nofel yma, y bwthyn. Wel, os ydych chi wedi darllen hon, mi wyddwch chi fod ganddoch chi unwaith eto enghraifft fan hyn o deulu o ffermwyr mynydd y tro hwn. Nid ffarm laeth, ond fferm fynydd. A mae yna densiwn amlwg rhwng tad a mab. Enoc ydy'r tad ac Isac ydy'r mab. A ydych chi'n cael darlun o gaethiwed bywyd eitha ynysig ar fferm fynydd yn y nofel hon. Ac yna mae yna lanc ifanc o'r enw Owen yn ymwelydd. Felly, fel mae ganddoch chi bobl o'r tu allan yn dod i mewn i'r graig ddu, rhai ohonyn nhw am gyfnod byr, Judy enghraifft, yn bygwth dod yno yn y tymor hir. Mae ganddoch chi gymeriad o'r enw Owen yn y nofel yma sy'n ymwelydd, sy'n dod i chwilio am ryddid y mynydd. Mae'n debyg mae awdur ydi o, mae o'n gweithio ar nofal ac yn chwilio am syniadau ar gyfer nofal. A mae o eisiau cael y llonyddwch yma, llonyddwch y mynydd felly, i sgwennu'r nofal. A mae o yn sylwi ar y sgwarnog yn y mynydd. A mae'r sgwarnog yma'n dod yn symbol o ryddid bregus bywyd gwyllt y mynydd. Rwan mae yna yn nofel hon hefyd, mae yna gyfrinach sy'n cael ei datgelu tua'r diwedd. Achos da ni'n dod i ddallt bod Isac, y mab, pan oedd o'n blentyn, wedi saethu i frawd mawr Ar-lên trwy ddamwain. A mae yna enghraifft arall yn y nofel yma hefyd lle mae digwyddiadau'r gorffennol yn cael ei hail fyw fel petai yn y presennol. Achos mae'n amlwg fod gwraig un o gymdogion y ffarm yma yn arfer canlyn efo Isac, bod gan Isac i lygad arni, ond mi brododd bachgen arall a maen nhw'n yn un o'i cymdogion nhw. Felly, mae digwyddiadau'r gorffennol yn esbonio llawer ar ymddygiad ac amgylchiadau pobl yn y presennol felly. Yn debyg iawn yn hynny o beth i Martha Jac a Sianco. Felly mae hwnna'n sicr y nofel y gallach chi fod yn tynnu rhai cymeriaethau rhyngddi hi a Martha Jac a Sianco. Ac yna'r stori yma, un stori yn y casgliad Plu, Wenol bwlch ac chilhollt. Ystyr teitl y stori, wrth gwrs, ydy mae dyma'r enw ar noda clustia defaid. A beth sydd ganddo chi ydy stori am Emrys, sy'n ffarmwr, yn cael help gan ei fab 10 oed i nodi clustia'r defaid. Ac mae o'n ymfalchio bod ganddo fo etifedd sy'n ymddiddori yn y gwaith, a bod y traddodiad yma, hen traddodiad o roi nodau yng nglustia defaid, yn ddiogel yn wylo'r genhedlaeth nesaf. Felly rhyw fyfyrdod ar ei fywyd ei hun sydd ganddo chi fan hyn, myfyrdod ar fywyd Emrys, sut aeth o ati i ganlyn efo mam,
y bachgen, a mae'r cenedlaethau yma, yr ymwybod neu'r ymdeimlad yma, os maen nhw chi ar cenedlaethau, a bod y traddodiadau yma'n cael eu traddodi o'r naill genhedlaeth i'r llall. Rhywbeth, wrth gwrs, nad ydy o ddim yn digwydd yn y graig ddu yn Martha Jac a Sianco. Mae yna obaith yn fan hyn, yn y stori yma, sy'n wahanol i'r math o anobaith a gewch chi yn Martha Jac a Sianco. Anobaith bywyd cefn gwlad, os maen nhw chi. Ac i ryw radda, yr anobaith gewch chi yn y mynydd hefyd yn y nofel honno. Achos mae Owen yn fanno, tua'r diwedd yn gwybod bod Enoch, yr hen ffarmwr, yn marw. Ac wrth erchwyn y gwely, mae o'n pwyso ymlaen ac yn dweud hyn. Mae pethau'n bennu yma yn dyn nhw. Y cwbl yn diflannu. Y ffermydd, yr iaith, y lle yma. Felly mae yna anobaith eto yn y nofel honno, a gallwch chi gysylltu â'r math o anobaith sydd yn Martha Jac a Sianco. Mae pethau'n bennu yma. O geiriau Jac, wrth gwrs, ydy, mae pethau wedi bennu. Pethau'n dod i ben. Does na ddim parhad. Does na ddim olyniaeth. Rwan, mewn adolygiad ar y gyfrol os dwi yn byrion plu, mae Ngharad Price yn dweud bod y gyfrol yn enghraifft o len gadwraeth. Dyna'i disgrifiad hi o'r casgliad yma, len gadwraeth. Be mae hynny'n ei olygu ydy fod Caryl Lewis yn dangos awydd yn ei gwaith i gadw a chofnodi a gwarchod pethau sydd dan fygythiad. Rwan, da ni gyd yn ymwybodol fod rhywogaethau myd natur yn fregus, ond nid adar ac anifeiliaid a phlanhigion yn unig sydd mewn peryg o ddiflannu. Am byth, ond ffordd o fyw. Felly mae yna gymhelliad cry gan yr awdures i gofnodi bywyd ar ffarm deuluol a dullia amaethu traddodiadol. A mae hi hefyd yn ymwybodol o'r angen i gofnodi iaith, a geirfa, a thafodiaeth, am fod perygl y gall y rheini hefyd fod yn cael eu colli. A dyna pam y gwelwch chi yng ngwaith Caryl Lewis gryn dipyn o sylw i enwau Cymraeg ar floda ac adar, hen enwau clws a gafodd ei harfer am genedlaethau, enwau sydd mewn peryg o gael eu hanghofio gan y genhedlaeth bresennol. Felly mae'r disgrifiad yna len gadwraeth yn un eitha defnyddiol wrth drafod gwaith Caryl Lewis fel llenor. Rwan, a oes na dystiolaeth fod yr elfen gadwriaethol yno yn Martha Jac a Sianco hefyd? Wel oes, ddydwn ni, mae digon o dystiolaeth, achos mae cofnodi arferion amaethu traddodiadol enghraifft, hynny di'r flwyddyn amaethyddol a'r holl ddigwyddiadau, cofnodi math o fywyd cefn gwlad sy'n newid, ac mae cofnodi geirfa a thafodiaeth Dyffryn Euron yn rhan bwysig o wead y nofel. Felly, i gloi, mae gen i rai cynghorion i chi wrth baratoi ar gyfer yr arholiad llafar. Mae chi gofio un peth, mae eisiau rhoi cyfle i chi ddangos eich gallu i drafod llenyddiaeth yn ddeallus y mae'r arholwr. Dyna fydd yr arholwr eisiau ei weld, a ydych chi'n gallu trafod llenyddiaeth yn ddeallus. Rwan, mi fydd yn disgwyl wrth gwrs eich bod chi'n gallu trin a thrafod yn eitha hyderus, gan ddangos eich bod chi'n gyfarwydd â phrif ddigwyddiadau'r nofel, prif themâu a'r chymeriadau, ond fydd yr arholwr ddim yn ceisio cornelu na'ch baglu chi, ond yn hytrach yn rhoi cyfle i chi ddangos be yn union da chi'n ei wybod. A chadwch hyn mewn co. Nid chwilio am eich gwendida chi bydd yr arholwr yn gymaint a rhoi cyfle i chi ddangos eich cryfdera. Felly defnyddiwch y cyfle i ddangos eich cryfdera. Ac wrth baratoi, wel, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gyfarwydd â phrif ddigwyddiadau'r nofel, a chan nad oes na ormod o gymeriadau ynddi hi,
mi fydd hi'n ddigon rhwydd I chi gofio pwy di pwy. A chofiwch gynnig dehongliad o amball ddigwyddiad. Enghraifft, tynnu sylw at arwyddocâd symbolaidd rhai pethau yn y nofel, ac mae yna sawl un o'r rheini. Dwi wedi cyfeirio at y barlus, yng Nghau Marged, ac yn y cae hwnnw hefyd, mi gofiwch chi, mae'r babell a gododd Jac a Judy. Mae ma modd, wrth gwrs, I chi baratoi drwy ystyried amball gwestiwn rhagweladwy, cisio rhagweld pa fath o gwestiynau ddaw, enghraifft, cwestiynau tebyg i'r ddau gwestiwn am Jac a Martha, y bues I ni trafod gyna. Ond mi fydda'n syniad I chi hefyd dysgu amball dyfyniad. Dim byd rhy hir, dyfyniad, byr, amball beth yma, amball gymeriad enghraifft, yn ei ddeud mwyn ategu'ch sylwadau chi, cyfeirio, enghraifft fel mae Martha'n deud wrth Gwynfor, neu fel mae Jac yn dweud wrth Martha. Rhyw dyfyniadau byrion fel yna, I ategu'ch sylwadau, I gadarnhau ryw bwynt ydych chi'n ei wneud. Ac wrth gwrs mae pawb o'n ni'n nerfus dydy cyn unrhyw fath o arholiad. Ond cofiwch, os byddwch chi wedi paratoi, fe gynnwch chi ddim byd i'w ofni o gwbl. Achos defnyddiwch y cyfle I ddangos eich bod chi wedi mwynhau'r nofel, a dwi'n cymryd bod pawb sydd wedi darllen I wedi mwynhau hi, ond hyd yn oed os nad ydych chi wedi cael blas, naill ar y nofel gyfa neu ar rai rhannau ohoni hi, yna mae cyfle I chi yn yr arholiad esbonio pam yn gwbl onest. Cyn bellad wrth gwrs bod chi'n gallu cyfiawnhau'ch safbwynt, yn gallu cynnig tystiolaeth, gallu esbonio pam. Mi fydd cyfle hefyd wrth gwrs I gyfeirio at nofelau eraill da chi wedi darllen a chyfeirio at ambell gymhariaeth a chyfatebiaeth ar nofel hon. Ceisiwch ddangos eich brwdrydedd a hefyd bod ganddoch chi farn bendant a bod y farn honno wedi mynegu yn synhwyrol a deallus. Felly, diolch yn fawr iawn I chi gyd am wrando pnawn 'ma, a dwi'n dymuno pob lwc I chi gyd yn yr arholiad.